Hello mwese mukurikirana Keza Sport. Haraize iminsi mike yatuberetse ku mafoto ingene Stade Intwari yifashe muri kino gihe. Reka ubu naho tubereke ku masanamu ingene Stade Intwari iri kiraduga, ingene iri kirubakwa muri kino gihe. Kino kibuga nkuko mubibona kiri mu gisagara ca Bujumbura hagati, ni muri zone ya Rohero, muri quartier benshi bita ngo ni INSS. Akaba rero ari kibuga kizojamwe abantu barenga ibihumbi 16. Murabona izi ni intebe bazoshirako inimero kugira ngo umuntu wese azoba yinjye azobone aho yicara, aho mubiyo naho mubona hazoba haja abamenyesha makuru niho bazoba bari. Murabona ko imbere yaho nahari mu buga mu bwiteka muri VIP, no muri VIP nyine azoba hari ibiyo ko bitubwira abari ko barubaka iyi Stade Intwari. Murabona ko izoba isakaye ngaho murabona ngaho hejuru uko kugira isakagwa ari ivyuma bifashe bikomeye cyane gose kugira ngo umuyaga ntushobore kugurura. Mwabonye kandi yuko hari n'imiryango za ambulance izocamwo, nk'uwo muryango n'uwa ambulance ushoboye gucamwo. Aha naho twingiye muri za vestiaire, hariya hazarimwo vestiaire zine, kuvuga ubwambariro ama equipe ane ashobora guhurirayo. Murabona yuko bariko barabandanya bubaka na cyane basiga amarangi bongera baryohora. Ari ngaho hejuru umuntu azoba ariyo ashobora kwivuna akanyota muri bamwe baba VIP, avuga ati nakabare gatoya kazoba kariyo hamwe bagiye kuruhuka, imigwi igiye kuruhuka, hari nk'abashizi canke abandi bantu baragenda bakihereza akantu. Niko bimeze no mu bibuga bindi bitandukanye mpuzamakungu. Koro niko Stade Intwari muri kino gihe iriko irasanurwa. Murabona ko basiga n'akarangi bariko sa nuko bariko baraheza hamwe nuko abayubaka bakaba batubwira yuko mu ndwi iza hoho bazotangura gushirako wa musezero wa kijambere bita pelouse synthétique, kugira ngo rero ikibuga gice gikwira. Murabona rero yuko ari Stade Intwari izoba ishagije, bamwe bati yari kwiye gusakagwa hose, ariko si stade zose isakawe kwisi. Nuko rero dusubire guhura kuri ya Keza Sport tubereka ngene Stade Intwari mu minsi mike izobiri kiraduga, mbere hagiye kubona wa musezero wa kijambere.